Bethuna ixesha elininzi especially thina bantu bomoya molweni bethuna especially thina bantu bomoya sahlala singqungwe ngabantu abangasithandiyo abantu abasizondayo, people that envy who we are. They envy us from ukukhula nokuthina, and then naxa ulapha ke usosenza lo msebenzi. Do you know that umuntu onespirit soba nomona not entirely banenhliziyo embi, that person, their soul is actually marked for awakening. Their soul, especially xa unomona ngabantu abanjengami lento ndiyenzayo ngoku, uba ngoku uhlela apho khoyo uthi xa ubona iivideo zami uzive uqhuqhumala unomona umane umamele into uthela udika uthi ngicaphu ndinxaphele apha. It's because your soul is actually saying to you, yes sisi, yebhuti, you know that nawe udalelwe lo msebenzi wenziwa ngulo muntu kodwa wena ulibele kukudlala. Uyayazi na ukubana when you are marked for ilentika awakenings, zonke izinto wena ngawe or ngomnye umuntu uzibona zizimbi, zizinto kahle kahle ezizicodes ezishiweyo zasemhlabeni ba funda la code yenziwa lanto. Kutheni ubomi bakho bungqungwa kangaka ngabantu abanomona? Khawufunda ba why abantu bethanda ukumonela. This is one of the things that I've learned. You learn about yalo umona sisililo somphefumulo wakho. Sithi yazi intoni, bukela ufunde lonto, hayi sukumzonda, funda lo muntu ubone ukuthi wena awiyo nalento ayiyo or akukho competition kodwa ukhona lento anayo nawe unayo. Bethuna envy, you must flip envy into inspiration, because envy is a nudge, a poke from your soul saying, this is what I'm longing for, this is what I need in my life. We will explore this topic as we go by apha evekini. Khangale Saturday kuba ndithanda ukwenza uphethe Saturday, I've decided to flip it into something else. Siyeke uzisa ubube ebuntweni, nami ndinibonisa ukuthi what exactly are the signs that you are marked to awaken. Family, everything is working out for me. Apho nyathela khona ukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona ukhokhela ukhanya. Everything works out for me. Sikwilanga la Saturday. Enjoy yourselves, have a lovely weekend. Niyenze yonke into enizenzayo, but ningazilibali bani ngobani, nibuye niyenze izinto zenu efuneka nizenzile emhlabeni, enifuneka nizenzile nasemoyeni. Love and light, family. Peace out.